Оттон Амма улууһугар хаһаайыстыбаларга быйылгы кыстык этэҥҥэ ааһан, аны сотору кэминэн сайылыкка көһүөхтэрэ. Быйыл от-мас, бурдук баар буолан, онно эбии кыһын устата сенааһы, сиилэһи бэйэ бурдугун сиэтэн, дьиэ сүөһүтэ кыстыга этэҥҥэ туораата. Ынах төрүөҕэ ааспыт сылтан хаалан иһэр диэн бэлиэтииллэр. Ол эбэтэр ааспыт сылга баччаларга үс аҥар тыһыынча эбит буоллаҕына, күн бүгүн 3 тыһыынча ынах ньирэйдэннэ. Бу төрүөх былаанын 60 бырыһыаныгар тэҥнэһэр. Онтон тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ кэтээн көрөллөрүнэн, быйыл саас эрдэ кэлэн, сыспай сиэллээххэ улахан хоромньуну таһаарбата, төрүөх да үчүгэй дэһэллэр. Сайылыктарга көһүүбэ чылаттан такыкпыт. Быйыл отто унаҕас сайылыкка былаанныыбыт. Ити балтаратын чанаҕы маланньаак төбөтө табата таххан тураллар байылыктарынан. Онно тэмиэ хаамы бидэһик такыттах. Онон хаһаайыстыбаларга төрүөх эмиэ үчүгэй, үүт туттарыыта саҕаланна. Бүгүҥҥү туругунан ити бары хаһаайыстыбалартан заводта үлэлээннэр үүт туттарыыта күүскэ бара турар. Онон быйылгы былааммытын барытын толоруохпут диэн былаанныыбыт.